Okikayo. Kare, kumusta ka na? Ah? Ito magsabog ka rin. Kare, kumusta ka na? Kinsa yung pangalan? Asa mo nagpuyo? Mao nila Pinoyanan. Pero nagtanap ko, ug asa sila magpuyo. Okay kayo, pirihamig na si Kaneng. Masoya ka rin. Okay kayo. Kulkas atau lemari es atau lemari pendingin adalah sebuah alat rumah tangga listrik yang menggunakan refrigerasi atau proses pendingin untuk menolong pengawetan makanan. Sekitar 99,5% rumah di Amerika Serikat memiliki kulkas. Kulkas bekerja menggunakan pompa panas mengubah fase beroperasi dalam sebuah putaran refrigeration. Kulkas industri adalah kulkas yang digunakan untuk kebutuhan industri seperti restoran atau di supermarket. Pada zaman dahulu, sebelum adanya kulkas, untuk mengawetkan makanan, orang-orang akan membawa makanan mereka ke pinggir danau yang bersalju. Tradisi ini biasanya dilakukan oleh orang-orang Eropa yang bertujuan untuk menjaga agar bahan makanan dapat tetap awet dan tahan lama. Selain itu, berbagai cara mengawetkan makanan yang bisa digunakan orang zaman dahulu dilakukan dengan pengasapan, pengasinan, dan pengeringan. Tapi sayangnya, cara-cara pengawetan tersebut masih jauh dari kata sempurna. Seorang ilmuwan Skotlandia yang bernama William Cullen dari Universitas Glasgow melakukan pengembangan sebuah mesin pendingin sederhana pada tahun 1784. William Cullen sendiri merupakan seorang ahli kimia, fisika, dan juga ahli dalam bidang kedokteran yang mengetahui bahwa makanan akan menjadi awet bila didinginkan. Dari hasil penelitiannya disebutkan bahwa bakteri tidak dapat berkembang baik pada media dingin. William Cullen kemudian memfungsikan pompa untuk membuat vakum parsial di atas sebuah wadah dietil ether yang kemudian dipanaskan. Adanya tekanan dari uap air hasil proses pemanasan tersebut kemudian menciptakan bongkahan es kecil. Namun pada saat itu, hasil penelitian dari William Cullen tersebut belum dikomersilkan atau dipatenkan. Oke. Setelah diteliti oleh William Cullen, teknologi mesin pendingin ini kemudian dikembangkan oleh Jacob Perkins yang berasal dari Amerika Serikat dan bekerja sebagai pengrajin emas. Jacob Perkins sendiri sebelumnya telah banyak melakukan penelitian tentang penemuan lemari pendingin. Kulkas atau lemari es hasil buatan Jacob Perkins terinspirasi dari catatan William Cullen. Perkins menggunakan ether dan tekanan uap air untuk membekukan air, dan ternyata hal ini berhasil membekukan air dengan ether dan tekanan uap. Namun sayangnya, metode yang digunakan ini banyak memanfaatkan bahan kimia seperti amonia dan sulfur dioksida sebagai alat dan bahan dalam pembekuan air. Sehingga meskipun lemari es buatan Kurt von Leyden ini terlihat lebih praktis, tetapi karena adanya komposisi bahan kimia yang digunakan dapat membahayakan dan menyebabkan kecelakaan. Ih, siapa itu? Ih, anaconda! Setelah dari masa ke masa mengalami perkembangan, sekarang kulkas lebih banyak menggunakan bahan freon sebagai media pendinginnya. Freon itu sendiri diketahui memiliki dampak yang tidak baik bagi lingkungan, karena bisa menyebabkan rusaknya lapisan ozon. Untuk mensiasatinya, muncullah teknologi baru pengganti freon, yaitu teknologi hydrofluorokarbon atau disingkat HFC, yang diklaim lebih ramah lingkungan. Nah, pasti Anda keheranan kan kenapa kulkas bisa dingin? Berikut adalah prinsip cara kerja kulkas atau lemari es. Kulkas terdiri dari lemari pendingin atau lemari pembeku atau keduanya. Sistem dua lemari ini diperkenalkan pertama kali oleh General Electric pada 1939. Kapasitas sebuah kulkas diukur dalam liter. Biasanya isi pembeku adalah 100 liter dan pendingin 140 liter, namun dapat sangat bervariasi. Pada sistem kerja lemari es atau kulkas dimulai dari bagian kompresor yang berperan sebagai jantung dari kulkas, sekaligus berfungsi sebagai sistem penggerak.
Pada saat dialiri arus listrik, motor pada kompresor akan berputar dan memberikan tekanan pada pendingin. Pendingin itu sendiri berwujud seperti gas, yang mana jika diberi tekanan akan membuat gas menjadi bertekanan dan bersuhu tinggi. Dengan prinsip inilah yang memungkinkan refrigeran mengalir ke kondensor. Pada titik kondensasi, gas tersebut bisa mengembun dan akan kembali lagi menjadi wujud cair, dan refrigeran cair yang bertekanan tinggi akan terdorong menuju ke pipa kapiler. Dengan prinsip seperti itu, refrigeran akan naik menuju evaporator dan akibat tekanan kapilaritas yang dimiliki oleh pipa kapiler. Saat berada dalam evaporator, refrigeran cair menguap dan wujudnya akan menjadi gas yang memiliki daya tekanan suhu yang sangat rendah. Akibatnya, udara yang terjebak di dalam evaporator akan bersuhu rendah dan akhirnya terkondensasi dan akan wujud cair. Pada kondisi yang berulang-ulang ini memungkinkan udara tersebut membeku dan akan menjadi butiran-butiran es. Hal tersebut akan terjadi pada benda atau air yang sengaja diletakkan di dalam evaporator. Karo sayur liyane. Dilepoke ning pantine. Sayur karo bumbune. Nah, jadi ini adalah jenis-jenis kulkas seperti lemari es non-freezer, lemari es freezer, dan lemari es door glass refrigerator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.